Раҫҫей ялӗ федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри агроволонтерсен слечӗ иртрӗ. Вӑл иккӗмӗш хут Тӑвай тӑрӑхӗнче Упа кӗтесӗ кану базинче пулчӗ. Ялта чи лайӑххисем агроволонтерсен слетне кӑҫал 1500 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Мӗнпе асра юлчӗ вӑл? Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ялта пурӑнакан ҫамрӑксене пӗрлештерекен туслӑх, пӗрлешӳ, спорт тупӑшӑвӗсен утравӗ пулса тӑчӗ ялта чи лайӑххисем агрослет. Пирӗн команда ку ӗҫе лайӑх пӗлет. Питӗ туслӑн тӑрӑшса эпир хатӗрлентӗмӗр, кӗтсе илтӗмӗр. Кӑҫалхи ҫул пӗлтӗрхинчен те ытларах ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Вутӑ кӑҫал нумай хатӗрлентӗмӗр. Пӗлтӗр ҫумӑр ҫуса пире тӗрӗслерӗ те кӑҫал сразу запаспа хатӗрлесе хутӑмӑр. Вӗренӳ лапамӗсем, ӑсталӑх класӗсем, тавлашу клубӗ – йӑлтах ял малашлӑхӗ, унта пурӑнакансем ҫинчен. Вӗсене тӗрлӗ программӑра хутшӑнса патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси. Туризм темине те анлӑ сӳтсе яврӗҫ слета пухӑннисем. Пирӗн ял тӑрӑхӗнче ҫамрӑксем юлччӑр тесен хӑй ҫамрӑкӗсене кӑна мар, вӗсен ачисене тата аталантармалла. Ачисен май пултӑр хӑйсене кӑтартма пултарулӑхне. Ҫавӑнпа пирӗн Патӑрьел районӗнче реконструкция детской школы искусств тума проектне туса экспертизине илнӗ. Вот ҫавна малалла хӑҫан ярас пирки ыйту панӑччӗ. Ман ыйту ҫине министрсем питӗ лайӑх хурав пачӗҫ. Ҫамрӑксем хушшинче ларса хам та как-то ҫамрӑкланса карӑм тесен те тӗрӗсрех пуль ӗнтӗ. И кӑмӑла карӗ тата вот эпӗ илсе килнӗ ҫамрӑксене ял пуласлӑхӗшӗн ҫунни мӗнле аталанас пирки вӗсен проблемине кӑна мар, мӗнле ҫак проблемӑсене тухмаллине сӗнни чӑннипе те савӑнтарчӗ. Ҫакӑн пек ҫамрӑксем пулсассӑн, ҫавӑн пек вӗсем куҫсем ҫунсассӑн ял нихҫан та пӗтмест вӑл. Хуларан яла куҫса пурӑнакан ҫамрӑксем ку слета чӑтӑмсӑр кӗтнине пӗлтереҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Кирилл Степанов пӗрремӗш хут кунта. Вӑл ялти пурнӑҫпа паллаштарас тӗллевпе ятарлӑ видеоблог тытса пырать. Кӑҫалхи агрослетра пӗрремӗш хут эпӗ. Мана питӗ кунта килӗшрӗ, кӑсӑклӑ. Ҫӗнӗ туссем хам валли тупрӑм. Хам пек пулас фермерсене, тӗрлӗ активлӑ ачасемпе паллашрӑмӑр. Питӗ интереслӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн Председателӗ Олег Николаев Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Дмитрий Пекуровскипе килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен ял валли ҫӗнӗ кадрсем хатӗрлес енӗпе ӗҫлекен программӑна хутшӑнакан пилотлӑ регион пулса тӑчӗ. Халӑхӑн ыйту пур-тӑк, значит, ӑнлантарса памалла пире. Значит, ҫителӗклӗ ӑнлантараймастпӑр эпир ытти чухне. Ҫавӑнпа кирлӗ, сӗре кирлӗ площадка тесе шутлатӑп. Юнсӑр пуҫне кӑҫалтан тепӗр кашни районта ҫак федеральный РССМ, Российский союз сельской молодежи текен обществӑллӑ организаци пур. И ҫак организацин филиалӗсене кашни районта уҫасшӑн. Вӗсем ӗнтӗ уже кашни районта ҫак кӑҫалтан аса илтереп главан хушӑвӗпе кашни районта кашни муниципаллӑ округ ертӳҫин советникӗсем пур ҫамрӑксемпе ӗҫлесе пыракансем. Вӗсем ӗнтӗ ответственный пулаҫҫӗ ҫак площадкӑсене ӗҫлеттерсе пырас енӗпе. И ҫавӑн пекех кӑҫалтан урожай обществӑлла организаци пур, вӗсем тоже спорт енӗпе ӗҫлесе пынӑ ялан ӗлӗкрен. Ял хуҫалӑх предприятисем хутшӑнма пултараҫҫӗ, унта ытти организацисем те. Ҫак урожай ӗҫне те ӗҫлеттерсе ярасшӑн. Тоже кашни районта ответственныйсем тупатпӑр. Кунтан те тӗп тӗллев кашни ялта пурӑнакан хӑйӗн желани пулсан кайса спортпа вӑйӑсемпе выляма пултараҫ. Республикӑри муниципаллӑ тӑрӑхсем кашнийӗ хӑйсен пуянлӑхӗпе тӗлӗнтерме тӑрӑшрӗҫ. Кӑпӑклӑ сӑрапа, кӑпӑшка ҫӑкӑрпа, пыллӑ кӑрчамапа, сӑр ракӗпе, сӗтелсем тутлӑ апатпа йӑтӑнса анасла. Кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ пулӑ шӳрпине тӗтӗмленӗ аш-какая вара нимӗн те ҫитмест теҫҫӗ слета пухӑннисем. Спорт ӑмӑртӑвне пурте тӑрӑшса хатӗрленнӗ, никам та парӑнасшӑн мар. Уяр ҫанталӑк, пурте йӑл ҫитсе, савӑнса, кулса ҫӳреҫҫӗ. Пурне те килӗшет. Вот, соревновани пынӑ вӑхӑтра та пурте ҫывӑраҫҫӗ, чун-чӗререн савӑнса. Иккӗмӗш ҫул ҫак агрослет мероприятинче хутшӑнатӑп. Мана питӗ килӗшет. Ҫут ҫанталӑк кӑҫалхи ҫул пире питӗ савӑнтарать. Тӗрлӗ мероприятисенче, тӗрлӗ вӑйӑсенче питӗ лайӑх хутшӑнма мана килӗшет. Пирӗн пӗр игра пулчӗ, ҫӗнтертӗмӗр, халь тепӗр игра кӗтетпӗр. Канаш районӗ халь канатпа полуфинала тухрӗҫ. Эпир постоянно вылятпӑр. Хамӑр районта, хамӑр районшӑн вылятпӑр. Чӑваш Республикине те тухса вылятпӑр. Ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр пӗчӗккӗн. Ҫамрӑксене тӑрӑшатпӑр пулӑшма. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарас енӗпе ырми-канми тӑрӑшакансене, мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксене уяв сцени ҫинче чысларӗҫ. Почетной грамотой награжден Артамонов Сергей Геннадьевич, заместитель председателя Кабинета министров Чувашской Республики, министр сельского хозяйства Чувашской Республики. Ҫанталӑк та хӑйӗн йӑлине ҫирӗплетсе пырать. Кӑҫал та кӑвайт чӗртес умӗн ҫумӑр ҫурӗ. Куратпӑр, ҫак организаци шайӗнчен самаях ҫӳллӗ шайра иртсе пырать форум. Анчах та пӗтӗм хӑтлӑ условисем тунӑ пулсан та пурте калаҫҫӗ вот ҫак форума вӗсем ҫулталӑк хушши кӗтсе пурӑннӑ тесе. Ман шутпа, ҫак сӑмахсем ҫак форум малалла аталанса пырассине ӗнентерекен япала. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта ҫамрӑксем, ялти ҫамрӑксем пухӑнса пӗр-пӗринпе калаҫса пӗр-пӗрне тӗрлӗ шухӑшсемпе пуянлатни вӑл ман шутпа чи кирлӗ япала. Ялта чи лайӑххисем слет, кӑвайт умӗнчи юрӑ-кӗвӗпе, чӑваш эстрада артисчӗсем йӗркеленӗ ташӑ каҫӗпе вӗҫленчӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев, Николай Скворцов.